wants a cycle with Jock. Okay, I was gonna say one round of Zonals. Okay. Yes, but no, Mimi doesn't want to do it. Mimi don't want to do it, so. Why don't we have Picky Favorite? It's my favorite game. Kaden! If they could talk. How many rounds of Party Mania and then how many rounds of Party? We'll be on Party Mania. I don't know about you. Mimi, I just wanted to show you the kill tool that was based off of you. I want to see my new skin. Mimi, you want to see my new skin? No. No.
even know that is. Okay, so we're doing the Party Mania. We're doing Party Mania. Oh yeah, Kevin, hello. Hello. I'm going over here. Oh!
No. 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 No